Asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi. Tanep asenok den lemsateptsü asoshi sarasadema shimba lai. Mati tapu 7, tukong 7 aser 8. Lapoka lirabang, asenok ajaki shilem agia iba lai züngner. Mati tapu 7, tukong 7 aser 8. Meshiang aser aji nenok nem agütsütsü. Bushiang aser nenoki angutsü. Akoshiang aser aji nenok nem lapoktsütsü. Kechiaser temeshir shiai angur, aser shibai bushir pai angur. Aser shibai akoshir pa nem aji lapoktsütsü. Tsüngrem o asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsüdi. Ano asenok tejembidak nung mazüngtsü asoshi ni laishiba ka lapokdaktsüner, Johan tapu 1, tukong 12 aser 13. Ya kanga dang tongtibang lir. Anungji asenok ajaki angatettsü meranga sarasadema züngdaktsüner. Johan tapu 1, tukong 12, 13. Saka shirisa pa agizükogo, oda shiri pa tenüng nung amang, parnok nem Tsüngrem chirtem akümtsü pai ain agütsü. Parnok azü nungi masü, shi-i mulungba agi masü, mesüra nisungi mulungba agi masü, saka Tsüngrem nungi asü. Tsüngrem o asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Asenok den sarasademer. Tamarener tulusang, tesüngmangtsü tebang agi mejembimatsüsa, Oba sayatinya Tsüngrem, na asoshi onoki pelar, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tanabuba ne o dangi onoki ano maneni meyipdi. Ne o dak aliba, tashi angaba, aser benshiba nüburtem dak tesendaktep lir. Tanga tanüngba, ne o toktsür, yimya agi tenzükba inyakba kecha tesendaktep mali. Oba ne o lai nungi onoki taoba anogotem nung jembiogo, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Atangji Oba, onok Tsüngrem nungi asüba taküm sütettsü asoshi nai onok ajar. Oba anungji ne den atangji tesendaktep lir, aser kechi mapang nung südir sang, aser shirangang lendong ajurang saka ne den tekümtet lir ta jangjaba takümtem sütettsü, Tsüngrem nungi asüba takümtem onok sütettsü, Tsüngrem o yagi onok tanep kanga moajang. Ne kübok nung bendanga adokja, teyari meshia sarasademer, teti nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok Tsüngrem dak amangertem, asenok arogoburtem, aser asenoki asenok Khristanburtem ta ajar. Aser taoba deobar nü asenoki jembiogo, asenok Khristantem ya tapu pungu lir. Tapu pungu asenoki jembiogo, itemji rasa mejembir, saka yimdangi arutsü atema Khristan lokti ka tazükba kecha mali, pa jinütsü, jemnütsü, jembinütsü, ajak jembia dang sadem sadema dang aiba lokti ka lir. Saka laishiba jagi aji shiogo, iba sadem sadema aiba Khristan telokji tesamadaki ayir. Tsüngrem den tesendaktep melidang jajaba, sadem sadema dang jaja nungji tesamadak dang tembangba. Sempeta amshir, ano tesüngmangtsü, sayatinya mapa inyaker, saka Tsüngrem o mebenshir asünungji oba oba ta ajaba, shinga kodak yimli maitsü ta asüba lokti asenoki ka jembiogo. Khristan kibong nung aso, tsürabur Khristan asüba pa laja Khristan. Scholarship form balala nung religion tasüdang Christianity ta zülur. Saka yimya, liba liru, tebilemdangba kecha nung Yisu metetba semunga mali. Durga Puja mungrabang pa oa mungdar, Diwali mungdar pa oa mungdar, tangar yoga agir ta sür pa yidar. Yisu tanela yimya kecha semunga mali, odang aliba lokti tuluka lir ta asenoki jembi. Sürabang tesendaktep aliba loktiji shirnok, Tsüngrem oi ashiba ama benshia litetba ama nüburtemji tesendaktep lirko. Saka Tsüngrem mesükba nung yangluba Adam aser Eve ama taküma asünunga, Tsüngrem oji mebenshira aser tashi mangai süngjang teji ta asüba jija chia tanü senera, parnokjibo atsüki tajung nungi aridoktsü adi, tesendaktep malitsü adi ta asüba asenoki jembiogo. Ai, adianutem, asenok arogobur ka kümdaktsüba ya temoatsü tulu ako, jenjang tulu. Saka shitakba amang lisürabang shitakba amangtsü adi, shitakbaji amangtsü. Aser tenüng agi dang amangbajibo lendong tulu asütsü. Anungji asenok taküm yimdang yarutsü asoshi ni asenok den Laishiba item ya asenoki külemi süngogo. Mezüngbuba Laishiba teti asenoki azünger. Iba Laishiba ya tejen masü, teti dang zünga aliba. Aser kodang asenoki temoatsü mapang, temoatsü akineba mapang arudir, takok akineba mapang arudir, idangji iba Laishiba ya amer, refer aser meshiang ta lir to, anungji meshirabang agütsütsü to. Exam nung takok nguner, bushiang ta sür to, bushira takok angatsütsü. Mapa akiner to, akoshiang ta sür, sabang lapoktsütsü to. Tsüngrem dang tesüngmangtsü ayimten ta sarasademer, akiner sen to. Temoatsü takok ka nguner. Saka iba dak alaker ano iba Laishibaji yangji dangbo matemer akoya. Saka iba Laishiba yagi asenok dang langka akanger. Aser nenoki kodang bushidir, ibaji ner tekai aita toktsü, ama tokba, phone ama tokba ama ya angutsü. Ne teka nungji ama alitsü, ne mulungjang nungji aji alitsü, ta ji noksa sayunerba aji. Anungji temeshir shiai ta ja, temeshir shiai tukong ti nungji, temeshir shiai angur, tetezü aji, meshirabang arura ta sür arur, agizüker. Ne meyong akümer, osetji ne meyong akümer, kü meyong akümer. Shibai bushir, bushibaji nükshia bushiba dang masü saka ne takümi aita toker, ato ne indang masü asü, saka ne meyong küma toker. Ne indang oset ka küma toker. Ner taküm nung tebendenlokba ka teti atema küma toker ta sür. Shibai akoshir pa nem lapokja toker, melapok ya lida, melapok ya liba lapoka toker. Aser iba lapokba telung nungji na lir. Tetezü iba watch ya kanga dang tajung. Teti dang nai nükshia liasü. Aser nai bushi yongji, nai meshi yongji, nai akoshi yongji, kodang Tsüngremi ya agütsü, ya joko ne meyong aküm. Ya joko merenba indang masü, sentila indang masü, shinga indang masü. Saka ya joko kilangba indang aküm. This is mine, my watch. Kü meyong aküm. Anungji, asenok akineba mapang nungdang, Tsüngrem jali, makineba mapang nungbo, ano memoatsü dang amai süli, ta asüba lokti masütsü asoshi, tanep, asenok den jembibaji, joko nai meshikaji, na atema jaji, alima taküm tepiyong atema. It all belong to you. Ne meyong aji. Tangari ya kendang ta merakzüktsü. Nai meshi yongji Tsüngremi agütsü. Nai bushi yongji Tsüngremi aji agütsü. Aser tanep agütsüba ne meyong akümba ya kechi indang jembir? Oset indang mejembir. Watch indang mejembir. Exam nung takok anguba indang mejembir. Promotion atuba indang mejembir. Mapa tajung anguba indang mejembir. Saka tekümtet indang jembir. Tekümtet indang jembir. Tekümtetji kechi, asenoki bushitsüla, Tsüngremi agütsüdi ta dang lir. Anungji bushir shia, Yisu kü nem tekümtet jangja jangja metetdakjang. Ni yashi ya kü taoba küm aika, oda tenüng agi dang inyaka aruba do. Christian tapu aser tenla agütsür ano benjunga mungtsür tapu tapu aika lir. Saka Tsüngrem o mebenshidang aliba do. Iba mato masütsü tekümtetji jangja jangja kü nem metetdakjang ta meshiba indang jembir. Anungji asenoki shitakba asen taküm nung nüngdakba mapang nung oset, takok aser maparen aika asoshi, akoshiang, mishiang, agütsütsü, lapoktsütsü ta sarasademba mato tekümtet asoshia asenoki koiben sarasadema lir. Asenoki tongtibangtiba oset, tongtibangtiba jenjang memeshir. Tangabo ajak meshir. Saka tongtibangtiba indang asenoki memeshir. Aser iba memeshiba ajanga asenok aiben tamakok nung tanela tsütsülen alir. Kodang tanela tsütsülen tamakok südir, alima sobaliba, yimtenren, rongsen ketsünglen, aser asen sobaliba tsütsülen. Socially, economically, politically, culturally, kecha nunga asenok tamangba nüburtem jagi tekümtet mali junga inyaka aoba malitsü. Kechiba asenok den item o jembir. Asen maketa aliba yimten, asen aliba lokti liba, jembi shinüba, mesüra bang inyak yim, tapu ajakji meyipa meyipa reprangdangang. Teraksa, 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 ajak maketa raksar lir. Saka asenok nungi adokba süngjangji tajung masü. Asenoki aiben meshisadanger, ya kechi nung aibelena lir. Asenoki iba laishiba ya amer nüngdakbabo ajak meshi. Saka Yisu oset agütsüba ama ya, naba ya ni kü meyong südakjang. Yisuji kü meyong südakjang ta asenoki sarasademba anogo koiben bilemteter. Tsüngrem dang asenoki aji asüngdangtsüla. Isaiah 55, tekong 6. Isaiah 55 tekong 6. Kibuba ngutettsüsa alidang, pa bushiang ta süra aji. Mati kaket nung aliba to. Bushiang, akoshiang ta asüba, item ajak o to kasa dang lir aji. Anungji Kibuba ngutettsüsa alidang, pa bushiang, pa anasa alidang, pa jang ta süra aji. Jang. Tetezü, jang, sarasademang. Nai oset ka bushidang, pa dang meshiba ama do. Takok ka akinüdang, pa nüng ajaba ama do. Kibubaji ngutettsüsa alidang, pa jang ta süra aji, tetezü aniyokang ta süra to aji. Yisuji aniyokang, pa nüngji jang, pa jakji bushiang, laishiba jagi ashir. Asenok aikati Yisu tenüng metet. Nüngdakba mapang nung pai peritsüra taka metet. Koda masüba tensa ajak nung pai asenok nem lenmang tasen lapoktsür ajia metet. Saka na tekümtet lir mali ta asüngdangdang, tebang konga tokba, tebang kar meshibangtetba kejang mashir. Ajanatem, alima nung aka, aliba ajak asenok meyong. Saka ka asenok nüngdaka lir. Aser aji tekümtet. Tekümtet mali Tsüngrem amangba, benshiba, sarasademba ajakji alima nungbo temenenpur ka asoshi ajakji nüngdaker. Kechiba sürabang Yisui pa dang ya arudaktsütsü asoshi asenok nem temoatsü jenti lapoktsür. Saka kodang asenok taküm ya tembang adoktir o bendangba menden nungji iba taojiji mangutsü. Anungji alima nung alidang, Tsüngrem jak bushiteta, tekümtet wazüka kümzüka ayutsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser jenjang rongnung tongtibangtiba, oseta sürabang oset rongnung tongtibangtibaji tekümtet. Kechi sarena inyakba ajak rongnung tongtibangtibaji kechi ta sürabang asen tekümtetji asütsü. Mati tapu 16 nung maneni ashi. Alima nung meimchirtemi alima ajak ajangzüker, pei taküm samara, pai kechi ajangzük asütsü ta laishiba jagi ashi. Anungji adianutem, taküm küm tesendaktep, tesendaktep, tesendaktep indang jembir. Kechi indang sendaktepa asenoki jembir. Yisuji na, nüngdak dang meshiba indang Yisu mesüli. Takok ngunüdang meshiba Yisu mesüli. Saka Yisuji ne mulungjang nung jaoka yuang, agizüka yuang, agizüka yuang, ne meyong kümang ta asüba. Laishiba jagi anungji, temeshir shiai angur tetezü meshia, meshi nungji pa meyong aküm. Temeshir shia angur. Pa meyong kümatok Yisuji. Bushi nungji Yisuji pa meyong kümatok. Anungji oset tajungtiba rongnung Yisuji pa mulungjang telungtiba nung mena lir. Aser iba Yisuji teti mena li nungji, pai telung nung mena liba Yisuji oji angar. Aser iba jagi mena lisang jagi asenok shibo shi tejangrabatem bena lir. Saka tanela ka Yisu ka mena liba jagi na dang ya inyaktsüla masü, ya dang jembitsüla masü ta iba nung yagi command ji agütsür. Saka aiben asenoki ibaji anioka mayuba ajanga, nüngdakdangbo Tsüngrem o anar meshir, ajisürbo tematoker, kechiba süra bang takütsüsang Tsüngremji asenoki asen meyong küma mali. Osetji dang asen meyong aküm, pa dang meshir agizükba, osetba do, mobile ba do, gari ba do, atuang asen aküma ashi, takütsüsang Yisujibo asen mulungjang nung meli dang kümatokba agi, asen meketa liba lokti ya, tetsübutsü lokti ka küma odar. Yakob tapu 2. Yakob tapu 2, tukong 19. Yakob tapu 2, tukong 19. Tsüngrem ka, tang ta nai amanger. Mojingi amanger, ya mojingi nang jembir, Satani nang jembir. Tsüngrem ka dang lir ta mojingi amanger junger. Temenen tanelatem ya amanger aser atentener ta asür aji. Asenok taoba mapang nung asenok ajembiogo. Mojing ya kya Tsüngrem ka lir ta amanger ta asü. Amanger. Asenok ajak yagi Tsüngrem ka lir ta amanger. Ni ya Tsüngrem ka lir ta amangdar. Na ya Tsüngrem ka lir tabo amangdar ya. Temenen ya Tsüngrem ka lir ta amanger. Temenen ya kya Tsüngrem ka lir ta amanger. Laishiba jagi aji ta ashi. Anungji asenoka tamangba kisüng, lir ta bilemba kisüng, aji dang süra bang asenoka mojing den kecha tebendang mali. Kecha agi bendangtsü. Asenok Christian pur, chichiba Christian pura ta akümtsü asoshi, süra bang asen taküm nungji mojing denji ni balaka ta asütsüsa. Temenen mojing denji ni balaka ta asütsüsa. Aser nai kodang temenen mojingji arsidir, temenen mojing jagi nedak aliba, telung nung alibaji ngur, nisungji temenen tanela aridoktsüsa. Mark tapu 16, tukong 16 nungi kodang züngdangdir, nenoki shiranga aliba nüburtem dak tekagi nemetsü aser parnok shirang ajungtsü. Temenen tanela agi pur aliba nüburtem parnok dak sarasademtsü nemetsü aser temenen tanela parnok dak nungi tukutsü. Aser nisung kari per aser meimchir maka parnoki Kibuba dang ajatsü aser parnok kecha masütsü. Iba ain aser tashi aliba nüburji Christian pur. Aser item dangji chichiba arogopur ta ajar. Süra bang, temenen den asen balaka, tashi tuluba ka bener alitsübaji, temenen ya amanger, na ya kasaji dang amanger ta süra bang, yangjibo asenoki aridoka majentsü. Tenyartem Mapa tapu 8 nung ashiba ama do, onoki Paula meteta lir, Kaifa meteta lir, Yisu meteta lir, na shiba ta asüngdanga ta asüba ama do. Temenen jagi asenok dangji meyipa asüngdangtsü. Asenok kanga dang tashi maitba Christian purtem küma lir tanü. Kechi tebilemtsü agi asenoki temenen aliba maridokteter. Asenoki Tsüngremi mulungba ama asenoki meliteter, minyakteter. Christian pura aser saka temeneni asenok kokja koker. Arogo nung tatidang yoktsü aser ajaki kümtepiyong pesa prongtsü. Kibong nung temenen tanela nungoka itsü aser kinungtsü kinungpo na obang mapa adoktsü rarateptsü balatsü. Jala jabaso dangi tatidang arutsü aser nüktabangdar adoktsü, jaya jemra adoktsü, tamakok angutsü. Ya temenen kibongi nungoka aitba, tashi aitba kibong asünungbo temenen jagi maitettsü. Saka tanü ki kechiba lokti yimten arogo kibong ajak nung temeneni pa senütsüsa, teka amoshia, inyaknütsü inyaka, jembinütsü jembia, yamaji dang aliba lokti ka kümadok, ya tanga masü saka temeneni asenok ya joko free sa dang amshir ya. Yamai dang amshir. Tetezü kidang kibong nung, lokti nung, yimten nungji tanela tashi maitbaji lir, ta jara tetongdangbaji mali kümogo. Kechiba? Asenok ajaki Tsüngrem ka lir ta meteta lir. Mojing ya yamaji Tsüngrem ka lir ta pa ya amanger. Asenok kechi agi bendang, mabendang. Bendangba ka li nungdang asenokji tashi ita litsü. Lokti nunga ochi shia litsü. Yimten ren nunga indang indang anokdaktsü. Tanga kini aokin mashi mashi teka jushia jushia mamshitsü. Tebang agi mashi mashi asenok metilutsütsü. Asenok mezüng mashi masütsü. Tawa, asenoki papertem nunga züngogo, Facebook nunga züngogo, aotsürji yamala yamala nisung, yamala asüba nisung, tesüngmangtsü tiluja aji o benshiba, Ao senden tashi agi involve sa, iba indang sentong ren nung aji jembishinüba asenoki ajaki meteta lir. Kechiba, Ao kin dakbo dang teka kia amoshir. Kecha masüba nisung kati dang mashi mashi, pai bilemba ajak tokzüka tokzüka, tasemba tsü odang odang shiteter, ya kechi tai. Bilemdang angma. Kin dangi yamai aruba ya kechi tai. Yimten dangi yamai aruba ya kechi tai. Arogo nung mashi mashi dang asütsüsa ya kechi tai. Kibong nung yamai dang liteptsüba ya kechi tai. Ya kechi tai agi. Asenok na mabendang adi. Temenen jenjango asenok na ano mabendang. Mabendang ya. Ta asüba agi asenok ya yamai dang. Temenen sentong tatidangba, makmaneba, mesüra bang mezüng meshiba, mesüra bang rongsen ketsüng tsütsülen, inyakyim tsütsülen, loktiliba, aser liba liruba, jembishina ajaklenji yamaji. Yamaji aliraji. Bendangba o ka asenoki jembidi. Bendangba o ka. Iba bendangba o yabo asenok ajak ka, ta masü asenok ajak nüngdaker. Aser, iba jidang liramang, asenok Ao kinji tangari madoksatsüsa, memeneptsüsa, merangloktettsüsa, temeyong metutettsüsa, asen Ao kin akümtsü lenmang tajung ka lir, tajung ka lir. Lenmang tajung ka lir. Aser iba lenmang dang jagi asenoki tanep tang ya meyiptsü. Aser iba lenmang jagi asenoki meyipa or, shitakba Tsüngrem oi ashiba ama asenokji takümji lirabang melentsü, melentsü. Iba melentsü indang laishibaji asenoki kar azüngtsü. Johan Johan tapu 1 tukong 12, 13. Johan tapu 1 tukong 12, 13, asenoki ken züngogo. Saka shirisa pa agizükogo. Aser shirisa pa tenüng nung amang parnok nem Tsüngrem chir akümtsü pai ain agütsütsü. Mojing ya amanger, asenok ya amanger. Anungji amangba metetba kisüng jagibo mojing denji mebendanger ta asenoki jembiogo. Saka asenok ya Tsüngrem chir akümtsü asoshi mojing jenjang nung ya asenok adoktsü asoshi, mashi mashi aliba lokti tensa, mashi mashi jembishinüba lokti nungi Tsüngrem chir adoktsü asoshi o tongtibang ka shia lir. Shirisa pa agizükogo. Agizükogo. Iba oji tongtibang lir. Asenok mojing jenjang nungi bendangtsü asoshi, aser asenok ya ken nungi tashi tait, noking keter, tamangtir, kin, kibong aser asen taküm, nai dang nem kecha masüba nisung theology amazüng, sayutsüngi amasür. Saka nedak aiba ain tashiji nang nai akinrabang, Iba ojang ya kanga dang tongtibang. Aser iba ojang ya shirisa pa agizük. Agizük aja, agizük. Metetba to masü ko. Tsüngremibo yamai to inyaker. Yamaji lapoktsür, anungji pa dang meshidi, pa dang asüngdangdi, pa dang lapokjang ta südi. Mati tapu 7 nung asenoki azüngba ama to masü. Saka joko iba yabo kü meyonga ta agizükba indang jembir, asenoki agizükba indang tetenzük nung jembiogo. Anungji Yisuji shirnoki pa meyonga ta agizükogo ta asür aji. Pa meyonga ta agizükogo. Parnokji Tsüngrem chir akümer mojingden bendanga tokbaji Yisuji pa meyonga ta agizüker pa mulungjang nung lidaktsüba. Iba dangji Greek oshi nung lambano ta asür, lambano. Pa meyong kümadok. Yisuji pa meyong kümadok. Yisuji pa meyong kümadok nungji joko iba Yisu jagi kechi lidaktsüner, koma lidaktsüner, koma benshidaktsüner, yamaji dang benshir. Iba taküm Christian purji Tsüngrem chirtem. Asenok koika Tsüngremi agütsür, takok agütsür, tapu aika meteta lir, nüngdak mapang nunga sarasademer, ano Tsüngremi alangtsü danger saka shitakba nungbo Yisuji ne meyong küma mali. Iba indangji jembir. Shirnoksa Tsüngremi ne dang langtsü, na aneptsü, tapu asü, saka tang tashi nung ano meshiba dak alaka. Paji ne meyong küma, ne dang oset ka ama, ne meyong chichiba na. Joko Yisu meli melitetba, watch meli melitetba, phone meli melitetba ama Yisu meli melitetba. Jenjang agizükba jenjang tashiji asenok koika lir. Ibaji adi ya. Anungji shirisa pa Yisuji asen meyong ama shi nung menaloka aliba ama agizükogo, aser shiri pa tenüng nung amang parnok nemji Tsüngrem chir. Tsüngrem chir akümtsü pai ain agütsü. Tukong 13 tongtibang lir. Parnokji na imala agizükba nisungji shi nungi masü. Azü nungi masü, shi mulungba agi masü. Mesüra nisungi mulungba agi masü, saka Tsüngremi mulungba nungi aso. Tsüngremi mulungbaji koba lenmang nung asodaktsüner. Oja obai asür Christian akümba. Oja oba Christian asüba ya akümba masü. Youth nung mesüra bang arogo nung tsüsüner Christian akümba masü. Saka shitakba Tsüngrem nungi asoba takümji, pei taküm nung, temulungjang nung, ken luben atema masü. Nüngdak ka asoshi masü. Saka teti asoshi agizüka ayuba. Johan tapu 1 tukong 12 asenoki mamadokli. Shirnoki pa agizük. Kibur kümdaktsü. Parnok dakji, parnok dangji Tsüngrem chirtem ta ajar. Kodak yaotsü ajaji Tsüngrem chir ta nungji, kodak yaotsüji. Anungji, Tsüngrem o, tang jagi ano maneni meyiper. Isaiah 55, tukong 11 nungi, ni asenok den lai, tukong kar züngdi. Isaiah 55, tukong 11 nungi, yamaji kü pang nungi aoba kü o alitsü. Aji amajok nung kü dangi meyipa marutsü. Saka aji agi ni akineba ataloktsütsü, aser ni koba asoshi yok iba nung azük arutsü. Tukong 12 nungi tongtibang lir. Kechiyong nenok pela shishia adoktsü, tesünep nung anir aotsü, tenem aser ongsemtemi nenok jakdang ken tena ola adoktsü, aser Moabo süngdong ajaki parnoki teka matentsü, ai melena fir süngdong adoktsü, aser aidong melena myrtle süngdong adoktsü. Aser ibaji Kibuba atema mamatetba tenüng teti mesamatsü temaitsü asoshi alitsü. Laishiba o, koba tang ni züngogo, iba laishiba tukongji, tejaklen azüngba, Isaiah 55 tukong 6. Nenoki Kibuba ngutettsüsa alidang pa bushiang, pa anasa alidang pa jang ta laishiba ka tetenzüklen azüngba do. Iba to kodang asenoki ataloktsüdir tang tatemlen azüngba temoatsüji asenok meyong asütsü ta aser. Kechi? Yangi aika shia lir, nenok pela shishia alitsü, nenok tesünep nung alitsü, tenem aser ongsemtemi nenok jakdang ken atentsü, moapo aser süngdong ajaki teka matentsü. Ai tamajung melena fir süngdong takitsü adoktsü, aser aitong melena myrtle süngdongtem adoktsü. Tetezü aji melentsü aja. Yisuji dang paji angutsüsa lidang bushia, pa meyong, paji ne meyong ama taküm nung joko teti lidakja, pa o angaba takümji, takümtemji, asenok Christiantemji sürabang, asenokji tiaji melentsütsü. Ta süraji, tiaji melentsütsü. Our faith, our future. Asüng tarutsü jenjang tiaji melentsü. Aidong taki tamagitsü, rangtetli rongtokli ta asütsüba nüburtem to süngdong tajung akümtsü. Terur nem menenba tebur tajung myrtle süngdong ama transform asütsü, melena toktsü, aidongtem melena toktsü, süngdong tajung akümtsü, aküm agütsütsü. Yamala tenüng mesamatsüka kin ka asenokji yanglutsüdi. Nenok na metetba ya dangbo nung, nüngdakba mapang nung meshili, akoshili ta asüba ya dangbo nung. Saka nenoki ner taküm nung shitakba temelen shija tokner bang, ner kibong nung kinungtsü jala jabaso aser ner kiyong arogo aser Aor kin Naga kinji tarutsü future tiaji melenera bang, tangar ajaki na ajanga aodang tendak reprangtsü, teka maloktsütsü, na aküm agütsütsü, na pela shishia alitsü. Yamala nüburji senera bang shitakba ni bushiang. Ni bushiang. Aser ken luben asoshi masü, teti asoshi, ne shi ne taküm ama Yisuji agizükang lambano ta asübaji aji. Greek nungeri lambano. Metetba dang masü ko. Saka agizüka yong. Joko taküm nung kiburji, Yisuji südakjang, kibur asünungji asenok ya pa alartem lir, pa tashi angartem lir, Tsüngrem oji pa ya shiba maji benshi yonga jajaba nüburtemji sang. Ta sürabang tiaji melentsü. Ta süraji, aidong nungi süngdong tajungji adoktsü. Kin ajaki nedak pela reprangtsü. Hallelujah. Ibala Tsüngrem oji asenoki tanü jembir. Anungji na, ya kechi nung raksaji ta asenoki aikati süngmangtsü akok. Ao kin ya yamai asü nung, yamai liasü nung, yamai asü nung, tanü kechi asüji ta asenok aikati bilemia litsü akok. Asen kibong ya yamai metenzüka to, saka yamai anga to. Yisu dang sarasademer to, saka tang tashi ya dang to. Ta asüba jenjang kar nung asenok lir asü. Asüngdanger saka answer mangur asü. Metetba nungji dangbo melilima, saka Yisuji kibur kümdaktsülima. Ta sürabang pa jak angutsüsa alidang pa jaoka ayuba nüburtemji, temoatsü rongsen bendena ayuba nüburtem. Kechi jenjang nung südir saka pajibo asenok o bendangba menden nungji pa tejak tenteta nokdaktsü. Saka asenoki pa kibur makümdaktsü nüngdakba mapang nung dang meshizükba nisungji sa lirabang obendangba menden nungji asenoki nokdaker. Aya, nai kenüdo ni kanga meimji, nai kenema takok agütsüogo do, yamatua moatsüogo do. Iba temoatsü ta mezüngshir, nai mapa tajung inyakba ta mezüngshir, na tesamadak jagi yang ta asüba anogoji ajurutsü. Anungji na taküm nung tongtibangtiba takizüknütsü, takinütsü, oset ka lir ta sürabang, tekümtet bushidi arungja, tekümtet bushidi arung. Tekümtetji na, tepang agi jembaiba ya masü sa temulungjang nungji tekümtet agütsüsang Yisuji lidakjangja. Aji sürabang ajak peria toktsü, ajak junga toktsü. Automatically it will change your life, my life, and the social life. Anungji Yisu nüngdaker, Ao kini, asen arogoi, yimten nübur ajaki Yisu nüngdaker, aser nüngdakbaji temulungjangi aitsü nüngdaker. Tsüngremi asenok ajak talidang moajang.